Mus tos tom qhov hiv kauj los ua noj qhov tshaib na. Noj qhov tshaib ntawd. Rooj vag na. Tom rooj vag yog. Yog muaj, muaj noj qhov tshaib na. Tshuab tso mam piav tus tij. Txiv Ntxoov, koj yeej paiv, koj yeej paiv mam tshuab thiaj li os. Nej txhob tshuab nej mam paiv os, koj yeej paiv nej mam tshuab. Paiv ua ntej, paiv ua ntej mam tshuab. Koj kawm nim no txawm li cas los no ces ob niag kwv tij kuv muab tshuab rau koj kawm na. Koj kawm tias muab tsis los qhov twg tsis txaus kuv twb nyob ze tid thiab, koj nyob pem no koj mam tuaj kawm tim no thiab. Ces kuv hais no na, kuv tshuab zaj qaj nplig no qhia rau koj yom, kuv piav ntawd na yom. Kuv mam tshuab zaj qab na. Qees yuav ntsaum hlau nraug qas plig, kom yuav ntsaum hlau nraug qas plig, kom yuav sawv li tsees saib mus saib os, leej kwv leej tij yuav caw los yem tua nrad es os. Yuav caw chav tua nrad hab os, ntsaum hlau nraug qas plig, yuav mus mag ib niam qas nas, me qas noog niam ib li tug rov mus dawb nrov lias, leej kwv leej tij yuav coj los ua los ntsaum hlau nraug qas plig, tus cav mus dawb qhib lias, kom yuav nrog tsis li tau noj me ntsis tuav chau nqhis, kom yuav haus tsis li tau, kom yuav haus me ntsis tuav chau tshaib ib su yuav ntsaum hlau nraug qas plig, kom yuav sawv li tsees yuav nco cia li thoj ntsis hauv li khuab thais rau neeb pem ntsuav los wb mus tseb ib su yuav. Kuv tsis yuav li os, nej muab nyiaj kuv yuav cai kuv tsis yuav li. Nej muab nyiaj kuv yuav cai kuv tsis yuav ib sim neej li. Laiv os, yog tias thaum yawg Ntxoov Nab lub qab phob yog koj tus kho ne, loo qab phob yog koj tus loo ne. Ces yog tias tsis pub yuav, yuav lawm. Hais kiag na, hais kiag na, lub tsheb, lub tsheb faj rau peb lawm ces yuav li ntawd na, tshem tshem. Lub tsheb faj no ces peb mus lawm. Tsev no xwb na, qhov no mas xaus ib yam li xaus niag qeej hiv kauj tab nej txhob xav cas na kwv luag na. Qhov no mas tshuab los xaus no ces muab xaus li qhov niag no lwv nkauj li ntawd xwb, tab sis mas tiag yog xaus kom muaj koob muaj ntsig tab nej txhob xav cas na, ces hais li ntawd xwb. Ces hais li ntawd xwb rau tseg no na ces qhov no mas yog kuv tshuab rau tus neeg nyiam kawm ntawd es kom nws coj mus kawm xwb os, tsis yog kuv tshuab ua li cas na. Yuav nyiaj txij dab tsi na, hnub no ua tsaug ntau thiab, yam tij Ntxoov Nab thiab, nws kuj tias tuaj me ntsis hauj lwm ntawm kuv no thiab. Ces thov kom nws tshob peb zaj qeej rau peb cov hluas tau kawm thiab na. Ces kuj ua tsaug koj tus ua tij thiab, tshob tau peb zaj qeej no rau peb cov kwv coj mus kawm na. Cia coj mus kawm seb puas laib, cas yog tsis laib no ces kab tias yeej yuav nqa qeej tuaj kom txog tim koj ntag tsoom phooj ywg na. Ho yog leej twg ho nyiam kawm no ces lawv tias nyiam kaw nws cov qeej no ces mloog nws cov qeej ces hu xov tooj. Tej koj qhia koj tus lej xov tooj. Xov tooj los, xov tooj ces 030 424 3942 tom kawg xwb. Nyob rau sab no thiab no yom, lub zos Roob Thuv na. Leej twg ho nyiam li cas no ces hu xov tooj tuaj li tus xov tooj saum toj no na. Laus thiab cov hluas twg nyiam kawm tuaj kuj mam qhia. Xiam rab qeej lub zog.